Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү бистиң чугаалажыр айтырыывыс дээрге сөөлгү үеде социал четкилерде база чонну дүвүредип турар айтырыгларның бирээзи деп санап турар мен. Ол дээрге СПИД аарыы болгаштың ВИЧ аарыг улустарның Тывада санының көвүдеп турары деп мындыг теманы чугаалажыр бис. Бо хүнгү студиявыстың аалчызы республиканың СПИД-ке удур төвүнүң кол эмчизиниң оралакчызының хүлээлгезин күүседип турар Оймаа Күжүгетовна Даргын. Экии, Оймаа Күжүгетовна, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Улуу-биле четтирдим. Чүге дээрге бистиң бо дүвүрелдиг аарыывысты база кичээнгейге ап турарыңар дээш. Оймаа Күжүгетовна, сөөлгү үеде бо социал четкилерге көрүп турарымга, черле мындыг медээ чаңгыс эвес катап үнүп тур. Ол дээрге бистиң Тывада, республикада СПИД аарыг улустуң саны көвүдээн деп турар. Эң сөөлгү көрүп турарымга, бо хүнде болза 1522 кижи аарыг деп медээ чоруп турар. Оларның иштинден кайыын, аарыг кайыын хөй тарап турарыл дээрге, эң хөй кезиинде өске чурттардан кээп турар улус дийин але, мигрантылар дээр бе. Оларның саны 578 кижи аарыг деп турар. Шак бо сан-чурагай шын бе? Мен силерниң социал четкиде база чамдык медээниң шын-мегезин база кижи ону тодарадыры база берге. Ынчангаш бир дугаар шак бо аарыг-биле дорт харылзаалыг, дорт хамаарылгалыг ажылдап турар бооруңарга, көрүкчүлер база шак бо медээни шын кылдыр дыңназын деп бодап, ындыг сорулга, ындыг чүүлдү дыка күзеп турар мен. Бо дээрге бистиң боттарывыстың ол интернет четкизинде база аңгы арнывыста бижип турар бис аан. Ам бо, ол бо саннарны шын эвес билип алганы-биле билип турар аан. Бо саннар дээрге ол хынаттырган аан, ВИЧ-инфекцияга хынаттырган улустарның саны дийин. Хынаттырган, ынчалза-даа аарыг эвес. Бир дугаар кварталда хынаткан улустарның саны-дыр. Ынчаарга оларның аразында каш кижи аарыг болган? Ол хынаткан улустуң иштинде ол бо группа, бөлүктү аңгылап турар бис аан. Чүге дээрге ол улустар улуг ындыг аарый берип болур байдалда чоруп турар улустарны дээштиң. Оон ынчап кээрге, ам шынында болза, ам бистиң Тывада шупту 1994 чылда бир дугаар ВИЧ-инфекция аараан кижиден эгелеп санап эгелээривиске, бо хүнде ам 5 айның-биле алырга, 411 кижи болуп турар. Ам ол улустуң бо чылдың 5 айының-да? Чок, бүдүн 94 чылдан тура. 94 чылдан бо хүнге чедир. Ам бо 5 айның иштинде 13 кижи аараан болуп тур. 13 кижи. 13 кижи тодараттынган. ВИЧ-инфекциялыг кылдыр тодараттынган. Ам ол эрткен 25 чылдың-биле деңнээрге, ам бичии сан бадып турар. Чүге дээрге ол 25 чылдың бо үезинде 5 айның дургузунда 19 кижи бистер тыпкан турган бис. Ам ынчангаштың бо харын улустар дүвүреп турары чогум база шын аан. Ам ынаа ынчаан алыр болза, бүдүн Россияда, бүдүн делегейде аарыг оон черле чавырлып турар деп турар. Ынчалза-даа Россияда база эвээжеп-даа турар болза, дөмей-ле бистиң Сибирь федеральный округта аарыг ол регионнар хөй болуп турар. Хөй деп санаттынып турар деп. Аарыг улустарның саны хөй болуп турар. Ам ынчап кээрге, кажан байдал багай, эпидемиологтуг байдал кажан багай болуп болур дээрге, ам кажан населениениң бир хуузу азы чок болза, ындыг кезек бөлүктер аан. Чижээлээрге, ам эң ындыг шын кылдыр көргүзер болза, 1 проценти херээжен иштиг-сааттыг кижи аарый бээр болза, ынчан коргунчуг хөй багай байдал болуп турар боор. Ам бистиң чуртта, бистиң бо Тывавыста дээрге ол 411 кижиниң ол ортумак санын санаар бис, чоп деңнээр бис. Өске регионнар-биле канчаан деңнээр дээр. Ынчап кээрге ам бистиң бо 411 кижини 100 000 кижиге кылдыр ортумак сан үндүрүп кээрге 120, ийе. Ам ону мынчаан деңнээрде, Россия Федерациязында 23 чылда 817 болган. Ол 100 000 кижиге. А Сибирский федеральный округта 1900 ажыг. Ынчап кээрге көрүңер даан, хөй болуп турар. Бистиң Тывада 120. 122. 122. На 100 тысяч. 100 муң чурттакчыга дээш. Ол ортумак сан. Ам ол дээрге 94 чылдан тура-дыр. А бо хүнде чеже кижи аарыг ирги? Ам бо хүнде чедин ол сан. Ол дээрге 94 чылдан тура. 94 чылдан бирээң дээш, бо ковид үезинде канчаан хүнүң-не көвүдеп турда, санап-ла турар. Шак-ла ындыг сан бисте чоруп орар. Ам ынчап кээрге бо 411 дээрге ол бистиң тодараткан улустарывыс чей. Ам ол улустар дээрге чуртталга чоруп турар ой. Чок апаар, дуу өске регионда чоруй баар, өске региондан ВИЧ-инфекциязының диагнозтуг биске база чедип кээр. Ынчап турда ам бо хүнде ынчангаш чугаалап турарым, 296 кижи бистиң диспансерный учётта. 296. 296 дээрге бистиң чурттакчы сан, чурттакчы чонга алыр көөр болза, 320 муң кижи дээрге ол каш хуузу-дур? Ам бистерге тик бүдүн. Тик бүдүн. 1 проценти бисте четпес. Ам бо 296 дээрге бо улустуң аразында чүгле биске тывылган эвес, өске амыдыралның аайы-биле өөренип тургаштың, азы ажылдап тургаш, азы эмчилеп чорааштың, өске регионга диагноз салдырып алгаш чедип келген улустар база бар. Ам ана бо 411 деп турар санывыстың иштинде чогуп барган улустар база кирип турар. Чоруй барган улустар дээш. Ынчан сан-биле алырга, чижээлээрге 200 ажыг кижи чоруй барган. Оон соонда 168 кижи диагнозтуг биске чедип келген. Ам дөмей-ле чуртталга ындыг болгаштың, улустар ай-дедир шимчеп турар болур. Ам ВИЧ аарыындан, бо ВИЧ аарыглыг болгаштың чогуп барган улустар саны 62 бо хүнде. Ол улустарның ам 32-зи ВИЧ инфекция-биле хамаарылгалыг болуп турар. Ынчаарга, Ойма Күжүгетовна, СПИД аарыг-биле ВИЧ инфекциялыг улус дээр але. Бо ийиниң ылгалы кандыг ирги? Ийе, ам баштай ону билип аар болза эки, ынча дээрге ВИЧ инфекция дээрге вирус, бистиң иммунный системавысты кошкадып, баскырадып турар вирус болур. Ол вирус бистиң бо иммунный клеткаларывыска өзүп көвүдээр. Ынчангаштың ВИЧ инфекция деп адап турар бис. А СПИД дээрге ам ол ВИЧ аарыг дээрге хоочураан аарыг болуп турар. Бүгү назынында аарый берген болза, олар бүгү назынында, чүге дээрге бо үеге чедир шуут узуткаар эм чок, шуут узуткаар вакцина, кажан бүдүн делегейде ол ажыл чорудуп-даа турар болза, ындыг түңнелде ам-даа четпээн бис. Ынчангаш бо аарыгны хоочураан аарыг дээр. Шуут когун үзүп болбас чей але? Когун үстүнмес, ол кижи чүгле бистер ол улустарга эмненип эгелээрге, ол улустарга ол организмниң ол иммунный клеткаларга вирус өспезин дээштиң тудуп турар болур. А мынчап кээрге, ам бо СПИД аарыы дээрге хөй демдектерлиг, иммунный системазынга хөй чидириг тывылдырганның соонда ол аарыг чаза баскыраан, бо ВИЧ инфекцияның бир сөөлгү чадазы дийин. Ол СПИД, ооң мурнунда болза бо аарыг канчаан тывылган дээрге, ам 82 чылда бүдүн делегейде көстүп эгеледи. Чок, Россияга 87 чылда. Бир дугаар аараан улустар дээрге ол кезек хөйлүг улустар, ол хөй айыыл тывылдырып турар. Ындыг сыкыртынар наркотик хереглеп турар улустар, оон соонда ол эр биле эр улустар аразында ол секс кылып турар улустарның аразында хөй тыптып турганы. Ол үеде наркоманнар. Ам бо үеде оон бээр ам 40 чыл чеде берди чей. Ол 40 чылдың иштинде бис эртемденнер, эмчилер шупту ол вирустарны шуптузун өөренип каапкан. Өөренип турар, ам-даа ам багай чүвези бо вирус эмин эрттир өскерлир, мутация, изменение, ындыг өскерлир, ындыг кажар аргалыг болуп турар вирус дийин. Ынчангаштың бистиң организмивиске кире бергештиң база шуут тургузуун өскертип кааптар, ынчангаштың чеже-даа эмни тывавыска, ол шуут когун үстүнмес ам. Ам ынчангаштың эки чүвези бо бистиң Россияда бүдүрүп үндүрүп турар эмнеривистиң дээжизи, дээшкини эки болуп турар. Аарыг улуска. Аарыг улус эмненип эгелээрге-ле, ол вирус өзүп көвүдевейн, эвээжеп калгаштың, ону лабораторный анализ кылдыртырга, ол тест системага чижээлээрге 50 копия вирус көөр дээн болза, ана бөдүүнү-биле чугаалаарга, 50 вирус көргүзер дээн болза, 50-ден эвээш, ынчангаштың көзүлбес. Ол дээрге эмнээшкинниң эки дээштии дийин. Ынчангаштың Ам ооң мурнунда ышкаш бо СПИД деп-ле ындыг, бо ол стадияда, ол чадада безин эмчилер чедирбейн турар. Шын эмненир-ле болза, ана ол кижиниң чуртталгазы кандыг-даа өскерилге чок. Чурттап чоруур. Ам чүгле кандыг багай өске чыдар дээрге, ол кижи кажан-даа донорлавас, хан дужаавас аан өске кижиге. Бо ВИЧ-инфекциялыг улустарны 95 чылда-ла хоойлу-биле камгалап көрүп каан. Оон соонда ол эки чүвези эмнерни халас, күрүне хандырып турар. Чүге дээрге бир кижини бир чылда эмнээрге, ам чижээлээрге бо бир кижини эмнээр дээштиң, ол хамык эмнерни санап-санап, шупту ол аңгы-аңгы эмнерни көрүп тургаштың, ол кижиниң состояние, ол кадыының байдалын көрүп тургаштың, ол иммунитети кайы хире апарганын, кошкак бе азы ам-даа эки туттунуп турар бе дээш көрүп тургаштың, эмчилер эмнээр. Бир чылда ынчаарга СПИД аарыг болгаштың база ВИЧ аарыг, ВИЧ-инфекциялыг улуска бир чылда көрдүнери ам курс боор бе? Эмнээшкиннер аан кайы хире акша көрдүнүп турар? Ол кижи бүгү назынында ол эмнээшкин безин. Хүннүң-не, хүннүң-не чер аан. Ам бистиң болза ам күзеливис чаңгыс эмни ижип аарга азы чаңгыс катап сыртып каарга, бир ай иштинде ол дээштиг болур дээн дыка-ла. Ам ындыг чүве болбас, чүге дээрге ол вируска өскерлип турар болгаш, хүннүң ижер апаар. Хүннүң ижерге бир кижиге-ле бир чылда ортумаа-биле ам 50-60 муң акшада чоруп турар. Чаңгыс кижиде. Ам ол кижи бүгү назынында ол эмни ап кээр, эмнерни. Ам чаңгыс эм-биле эмневес, үш аңгы эмнер-биле эмнеп турар болган соонда, ам бир кижиге ол хөй эмнерниң өртээ ортумаа-биле 50 ажыг муң акша болуп турар. 53-тен 60 муңга чедир. Амгы үеде эмнер төнүп калган, эмнер четишпейн барган деп чүүл бар бе? Чок, бистиң төпте черле ындыг кажан-даа ындыг чүве турбаан. Бо 2015 чылга чедир чүгле ол кижиниң иммунный байдалы кандыгыл деп көрүп тургаштың эмнээр турган. Ол кижи бир эвес баксыравас, канчавас болза, эм кылбас аан. Ам бо күрүнениң бо стратегтиг байдалы бо ВИЧ-инфекцияны таратпас узуткаар деп стратегтиг план бар. Ол программа бар. Ол программаны ол бистиң ол айтыышкын-биле, президенттиң айтыышкыны-биле үндүрүп каан. 30 чылга чедир бистер аарыгны эвээжедир ужурлуг бис деп. Ынчангаштың ол талазы-биле бистиң Тывада база боттарывыстың бо Тываның Чазааның үндүрүп каан база программазы бар, 25 чылга чедир. Ол ам аңгы-аңгы адырлары бар. Канчаар ажылдаар дээр. Бо чонну эки медээлээр, бо багай аарыг чоруп турар чүве-дир, камгаланыңар деп, ол чүү-даа аарыг деп чүвени дээштиң. Оон соонда ВИЧ-инфекциялыг улустарны үезинде эмнээр, чүге дээрге бо сөөлгү үеде ол эмдерин чугаалап чыткаштың, 2015 чылдың соонда аарыг кижини тып алгаш-ла дораан эмнеп эгелеп турар. Ооң мурнунда ындыг чүве турбаан. Ам аарыг кижини эмней бээрге-ле, ол кижиде вирус саны эвээжеп каар, ол кижи өске улустарга аарыгны тарадыры болдурбайн баар. Ынчангаш дүрген эмнептер болзувусса-ла, ол кижиден хамааржыр аан чүгле. Аарыг эвээжеп болур шееле. Ам чаа чугааладыңар, СПИД аарыг улустар дээрге эмнеттинмес хоочу аарыг кылдыр хевээр артып каар шееле, чуртталганың төнчүзүнге чедир аан. А ВИЧ инфекциялыг улусту төндүр эмнеп деп кандыг чүвел ооң утказы? ВИЧ биле СПИД дээрге, ам чугааладым че, ВИЧ дээрге ол бистиң бо аарыгның ады. А СПИД дээрге ол аарыгның чадазы дээр. Чижээлээрге эге чадазы дээрге. Бо кижи аарый бергеш, ындыг шын эвес бир дүвүренчиг байдал, бир контакты кылган, ол харылзаа херээжен чорукчу дээрге. Оон камгаланмаан, презерватив ажыглаваан. Ол кижи дораан биске чедип кээр аан, арай мынчап бардым дээштиң, анализ дужаарга, дөмей-ле ол анализ казыыр болур. Мында вирус көзүлбейн. Вирустуң бодун, ындыг анализтер бар аан. Вирустуң бодун көрүптер, азы ол бодун, азы ол вируска удур антителаларны көрүп кааптар. Ам бир дугаар байдалда ол вирусту организм харыылаар-ла, бистиң ол иммунитетивис аан. Ол харыылап турар бүдүмелдер дораан көзүлбес аан. 3 ай болгаш 6 ай болгаш чамдыкта вообще ол кижиниң организминден хамааржыр, 1 чыл иштинде көзүлбейн баар чүве. Уже шагда аарый берген, ам боду билбес. Ам оон соонда ол чадаларын чугаалап турар. Ол дээрге оон инкубационный период дээр, ол чана чажыт ындыг үе бар боор. Ол пока ол кижиниң аарыы көстүп келгеш-тир. Оон соонда кезек када ол грипп ОРВИ-лээн ышкаш кылдыр ындыг состояниези. Ол чана уже эскербейн эрттириптер. Оон соонда 8-10 чыл иштинде чүү-даа билдинмейн чоруур. Ол уже менде вирус бар деп билбес. Ол кажан ол уже эмчиже кандыг-бир чылдагаан-биле ханын бужаап кирзе чедир, ол кижи билбейн барып болур. Ниити хан анализинде көстүп бээр бе? Ниити хан анализинде көзүлбес, чүгле ол ВИЧ-инфекцияны тодарадыр. Ону ам ВИЧ-инфекцияга анализ дээр. Ам эмчилер бо үезинде ол СТЭН-ни тыпсын дээштиң, бо бистиң ындыг кодтап каан боор, демдеглеп каан боор. Бо улустарны алыр, бо улустарны алыр дээштиң, ол улустарны ол бо чидирбес дээштиң. Чижээлээрге, ам анаа боду чедип келген кижини 101 код дээн кылган. Ам шээр аарыгдан аарып турар улустар дээрге-ле ол оруу дөмей аан, аарыырынче шээр аарыгдан аарый берген кижи-ле яап-ла ВИЧ-инфекцияга дужаар. Ол СИЗО-да кире берген улустар дээштиң. Оон соонда иштик-саатта херээжен кижини яап-ла инек артып, учётта ап тургаш, оон соонда 30 дугаар неделяның үезинде алыр. Оон соонда дем бо хоругдалга турган улустар. Ийе. Ол хоругдалда кире бээрге алыр. Хоругдалдан чедип кээрге база ап көөр аан. Бо хөй шимчээн шимчеп турар улустарны эки көрзүн, ол эрттирбезин дээштиң, ол ынчаан кодтап каан боор. Оон соонда ам бо 111 дугаар код бар, ол дээрге контракты-биле шериг эрттирер дээн болгаш бо шериг хүлээлгезин күүседир дээн черле ол аныяк оолдар. Ол улустарны яап-ла ВИЧ-инфекцияга хынаар. Ол улустуң аразында база тыптып турар. Ам ынчангаштың азы чок болза эмчиге яап-ла ындыг бо ВИЧ-инфекцияның ындыг демдектери дээн ала, ындыг демдектерлиг улустарны яап-ла чижээлээрге, чамдык улустар билбейн аан. Ой, мен мында кеш кажымда болган эрттинмес, анаа аллергиялап-ла турар мен деп турар. Ам шынында ол кижиниң иммунитет кошкак баарга, кеште ол аарыгның бир өске демдээ, анаа просто ВИЧ-инфекциядан эвес, анаа өске бактерия, өске микробтар ол кижиниң кежинде үнүп туруп бээр. Чүге дээрге иммунитет кошкак болган, удур уланып шыдавас. Ам обычно ам чок аскы кемдий бээр. Бистиң анаа обычно чүнү андавыска эртине бис. Чүге дээрге бистиң иммунный системавыс боду камгаланып чоруп турар, ында дайын чоруп турар боор. Ам бо мынчаан аарый берген улустар ол боттары билдинмейн үр мынчап чоруурга, ол кижиниң аскы коргунчуг кылдыр кемдип калган боор. Канчаан-даа эмненирге эмнеттинмес боор, чүге дээрге анда вирус хөй көвүдеп турар боор. Ол кижини суларатып турар боор. Ам шынында өске анаа грипповый аарыг. Ам бистиң Тывада багай чүвези туберкулезтан дораан аарый бээр боор. Ол чижээлээрге, ам бо 60 ажыг өгүп каан кижиниң дөртен дөрдү ВИЧ биле туберкулез деп калган ындыг. Ол аарыг-биле катай чоруп турар. Организмниң иммунитет кошкаагындан туберкулезту дүрген Дүрген аарый берип, ындыг таварылгалар. Чүге дээрге бистерде багай чүвези бо ындыг эмге удур күштүг ындыг туберкулезный палочкалар хөй болуп турар шей бистиң. Бо улустарның эмненмейн, ол курс лечениезин албайн, ол ишпейн турарга, кым-даа болза чурттаксаар аан, даже бо бичии микроорганизмнер аан. Бо эмнерни чүге үспейн ижиңер дээрге, ол өскерлир деп чугаалап турдум чоп вирус. Оон бичии када ишпейн баарга, уже камгаланып алган боор ол эмнерге. Оон соонда следующий ол чылын ижерге-даа дузалавас. Ынчангаштың туберкулез база-ла шак ындыг. Ол ынчангаштың эмчилерниң чугаазын дыңнап, шын эмненип чоруурга, бо мында бистиң учётта турар улустар анаа эки чуртталганы чурттап чоруур. Чүгле дем планны алгаштың ажы-төлдү-даа ажы-төлдүг кылдыр ийи-үш-даа катап божуп чоруур. Божуп болур. Божуп болур. Чүге дээрге бо эмнер бистер, бо эмнер аан ол вирусту организмге көвүдетпеске, ам дем чугааладым чоп, ол вирусная нагрузка чок эвээш. Көөрге, ол эмненгениниң эффектизи улуг болуп турар. Ынчангаштың ол ажырбас, анаа кадык уругну божуп аар ам, чүгле онда үш чадалыг профилактика бар. Химиопрофилактика дээрге эм-биле. Ол кижи божуурунуң мурнунда, божуп турар үезинде, оон божуптарга ол бичии өпеяга. Өпеяга кандыг-даа салдар Салдар чок кылдыр. Бистер бо төрүттүнген ам ол 62 бичии уругларның черле чаңгызы-даа шупту кадык төрүттүнүп келген. Авазындан аарыг дамчываан, чүге дээрге иштиг херээжен кижи божуп тургаш, уруунче дамчыдып болур. Ам чүге дээрге ам уже эмненип алган вирустар эвээш болган соонда, ол уруунга кандыг-даа айыыл чок болуп тур ышты. Ам бир эвес үезинде учётка турбайн, ам ынчап чоруур болза, ханам мындыг айыыл улуг болур. Ынчалза-даа ынчаан чүгле чаңгыс ындыг херээжен кижи божуп келген, ол эмненмейн чоруп тургаш. Оон соонда божуп турар үезинде профилактика ажылын кылган соонда база уруг кадык төрүттүнүп келген. Ынчангаштың база эмчи дузазы дыка улуг болуп турар бистиң. Оймак Күжүгетовна, бистиң бо 294 кижиниң аразында кандыг хевир-биле бо аарыгны аарый берип турар улустар? Кандыг чылдагаан-биле дээрге, бо 13 кижи-дир че, бо чылга 13 кижи дээш дээрге, эр, херээжен улустар аразында ылгал чок калган, ооң мурнунда болза хөй эр улустар аарып турган болза, ам чеди кижи эр, алды кижи херээжен кижи дээрге, ам почти 50,48 процента общем. Ынчаан аларга эр, херээжен улустуң аразында ылгал чок, чүге дээрге именно эр, херээжен чоруктан хөй бисте Тывада тыптып турар. Оон чүгле эгезинде чылдарда ол бистиң эпидстелгениң соонда тодараткан ол кижиниң чуртталгазында ол сыкыртынып, наркотик ажыглап чораан. Ынчан ол үеде аарый берген дээштиң. Ам ынчап кээрге, бо 411 киживистиң аразында чүгле алдан хире кижи ол хан дамчыштыр аарый берген. Наркотиктиг бүдүмелден. А артканнары шупту эр, херээжен чоруктан чедип болуп турар. Ам бо тыптып турар улустарның сөөлгү үеде бистер чаа-ла эгелеп турар улустарны эвес тып турар бис. Чүге дээрге ол кижи бир байдал-биле эмчиге кээрге, оон соонда ол эмчилер көрүп тургаштың, ханын чорудуптарга, мындыг бадыткаар база бир анализ бар. Ол бадыткаар анализ үнмейн турда-ла, бо эгезинде үш катап кадарар кылдыр ол иммуноферментный анализ дээр. Ону көрүптерге, бар, а иммуноблот чок боор дээрге-ле, ол чаарый берген. Ону ынчап турувуста-ла, бир неделя болгаш, оон соонда ийи неделя болгаш дээш ап турарга, ынчан көстүп кээр аан, бадыткап. Оон ПЦР анализ бар. Ол молекулярно-генетический анализ-тир, база эң-не вирустуң бодун барын-чогун көрүп турар. ДНК, РНК вируса дээш. Көрүп кээрге, бо божан эки чези эм ИФА болза 3 ай, 6 ай дээштиң яап-ла катап-катап дужаар. Чаңгыс катап ол риски болган соонда дужаарга, отрицательный боорга, ынчан оожургавас ужурлуг кижи 3 ай болгаш катап кээр, чүге дээрге бо эмин эртер кажар вирус болуп турар. Дораан көзүлбес. Ам ПЦР дээрге 2-3 неделя, хан бир хире ай болгаш көстүп кээр. Ам кандыг байдалда дээрге, ол чаа эгелеп турар азы чок болза ындыг оожум, ындыг ол бо билдинмес аарыг чоруп турар, ындыг ол периодунда тып турар бис. Ам ийи чаңгыс сөөлгү үеде ам ындыг ол уже стадиязы элээн нарыыдай берген, ханылай берген, чүгле ийи чаңгыс дээрден башка колдуу-ла бистер бо мындыг оожум байдалда боду билбейн турар. Ынчаар улустар ынча: «Мен ана шупту чүве анаа кижи, мен анаа-ла, мени чүү дээш вирус менде бар деп турар силер, мен бүзүревес мен» дээш, ол диагнозту хүлээп албас улустар база бар аан. А бистер улустар-биле ажылдаарывыска, ооң соонда бисте психолог база бар, социал ажылдакчы база бар, шупту чүвени дузалажып турар бис аан. Чүге дээрге ам дөмей-ле бо аарыг ындыг эмнеттинмес болган соонда, кижи ону база хүлээп аары берге боор. Ынчаарга аарыг мен деп кижи билип каан-дыр анализтерден, анализтерниң харыызындан. Бир дугаарында чүнү канчаар болза экил? Бистер ам анализтиң харыызын көрүптеривиске, ол ийе, ында ол кижиде бар дээрге, ам мээң бо эпидемиолог эмчи мен. Бистиң мында, бистиң салбырывыс ол кижини чалап алгаштың, катап база алыр бис. Азы чок болза боду көрүп орда экспресс-тестин база кылыр бис. Оон соонда катап ханын алгаш, ол алган анализтерни ол кижиге таныштырар бис. Силерде бо мындыг-дыр дээш, ам чүге мындыг болган дээш. Хан шуптузун чүгле эмчи кижи боду арнынга көрүп оргаш чугаалаар. Телефон, СМС дээш ындыг чүвелер бистер кажан-даа кылбас ужурлуг бис. Азы бир кижи дамчыштыр деп ындыг чүве турбас. Бисте аарыг улустар саны эвээш болгаштың, бистер кижи бүрүзүн, кадар болган кижини-ле шуут дилеп тургаш тывар бис ам. Ам өске регионнарда болза ол ажылга четтикпес ийин. Чеже-даа улустар хан дужаап кааш, оон ол статузун билбейн кылаштажып чоруур аан, ол катап база эмчиге келбеске, ол улустарны дилевейн турар аан. Ам чүгле катап чедип кээрге, ынчан чүгле чугаалап турар. Ам бисте болза, бисте чаңгыс-даа кижини черле ынчаан арттырбайн турар бис. Оон чүгле аарыг кижи эвес, ам чамдыкта ындыг аан. Үстүг-чаглыг, чемчип аарга-даа дээн кылдыр кадар апарган улустар база бар боор. Оон соонда катап хынаптарга анаа боор. Ынчангаш бистер ол улустарга баштай ындыг байдалда сомнительный деп турар анализтер база бар боор. Анаа чуртталгада, чижекке, чаңгыс стакандан, чаңгыс аяктан шай ижипкен-дир. Азы чок болза дижин чаңгыс щётка-биле чуптарга, диш чуур-биле чуптарга кандыгыл дамчып кээр деп чүүл бар бе? Бар, ийе, чүге дээрге мындыг үш орук бар ийин. ВИЧ-инфекция кижиде дамчый бээр дээрге хандан, хан, оон соонда бо эр херээжен улустуң адакы органнарының суук чүүлү дээр бе, ханам, семенная, вагинальная жидкостьтар ында хөй боор. Оон соонда аарыг, ВИЧ-инфекциялыг херээжен кижиниң эмик сүдүнде бар боор. Ам өске-даа ол биологтуг суук чүүлдерде бар аан. Ынчалза-даа эвээш, кижиге халдаар ындыг доза чок боор. Карак чажы, тер дээштиң ындыг, чараа дээн кылдыр. Ында чок аан. Ынчаш ол бытовая, ол бо мындыг амыдыралдың бо чаан кады чурттап, ол хол тутчуп, ол кижиниң ложказы-биле чиген дээштиң ындыг дамчывас аан. Ынчаш улустарның, бо чоннуң шын эвес ындыг бодалдары, бо ковид ышкаш агаардан дамчып келбес ийин. Бо инфекция чүгле контакты кылырга. Ам ханда таварыштыр дээрге чүгле эмчи дузазы ап турар үеде эвес аан, азы хынаттынмаан ол донорнуң ханын апкан үезинде дээн кылдыр ындыг эвес. А бо чон мындыг оваарныр болза эки аан. Эмчи эвес улустарга бо косметологтуг хамык ачы-дуза чедирилгези. Ийе, ындыг дуза албас болза эки. Азы боттары хынап көөр аан. Олче шынап-ла ол дезинфекциязын кылган бе, шынап-ла ол чаңгыс катап ажыглаар кылдыр ол хавындан уштуп турар бе дээштиң ол хамык чүүлдерни көөр аан. Ол татуаж кылдыртып турар, ол база ол айыыл байдалы тургузуп турар боор аан. Ам херээжен, ол иштиг сааттыг херээженнерни бистер ийи катап көрүп турар болгаш, ол улустуң партнёрларын, ол ыяшаан азы ол кады ол эжин-аяа-биле хынап турар бис. Эрткен чыл хан ол ынчаан хынааш база тыптып турар. Ол кижиниң ол аарый бээрге, оон соонда ол кижиниң партнёру база аарый боор аан. А мен ол херээжен кыс кижини ол эр кижи аартып каан база-даа болуп болур. Ынчангаштың ындыг байдал база бар. Бистер боттарывыс бо кижини тып алгаштың аан, ам демин чедир силерге чугааладым. Бистер ол кижиге таныштыргаш, силер ынчап барган-дыр силер дээштиң, ол аарыгны ол консультация дээрге тайылбыр ажылды баштай чоргузар бис. Силер бо инфекция дугайында билир силер бе, бо чүү деп аарыг чүвел дээрге, чамдык улустар дыка эки билир аан, чамдык улустар билбес боор. Ону тайылбырлап бергеш, оон соонда ол катап анализин алгаштың, оон соонда дуу клиницист эмчилерге, эмнээр эмчилерге ол улустарны шуут ынчаан хүлээдип бээр бис аан. Улаштыр ол улустарны ол кеш хан, шуптузун хан хынап көөр болур. База немелде анализтер алыр. Ындыг боор чүве ийин. Ам ол кижиниң кады холбашкан улустарын бистер ол эпидемиологтар истекчилер ышкаш кылдыр ам канчаар ажылын тодарадыр апаар бис. Чүге дээрге шак-ла ынчаан улустар билбейн чоруур болуп болур аан, ынчааштың ол кижи кажан, кым-биле, каяа хонган дээштиң. Ийе, тодарадыр бис ынчаан безин 65 кижи тыптывыс. Ол бо 400 ажыг кижиниң 65-и ол ындыг эпидистелгеден тывылган болуп тур. Уйма Күжүгетовна, шагда Совет Эвилелиниң үезинде, бир көрүкчү база мындыг айтырыгдан салып көрүңерем деп турар аан. Совет Эвилелиниң үезинде профилактика ажылы кончуг чоруп турган, школаларга, ортумак, дээди өөредилге черлеринге доктаамал лекцияларны, беседаларны чорудуп турган. Ам бо үеде кандыгыл? Ол ажылывыс шак-ла ынчаар база чоруп турар, чүге дээрге бо ол стратегтик планда ол көрүп турар, көргүзүнүп каан. Бистер чүгле эмчи ажылдакчылары, чүгле СПИД-центрниң ажылдакчылары эвес, ам бүдүн Тываның эмчи шугумунуң ажылдакчылары ажылдап турар бис. Ам бистиң боттарывыстың төвүтте болза школа, улуг класстарже барып турар бис. Шуут эмчи бүрүзү ында дагзып каан, бо Кызыл школа, хоорайның школаларын, ортумак болгаш дээди эртем өөредилге черлеринде база ажылдап турар бис. Оон ындыг программа бар аан, «СПИД, ВИЧ в сфере труда» дээрге, бо ажылчын коллективтерге база баргаштың, ол коллективтерге бо аарыгның, бо эпидбайдалды таныштырбышаан, бо кандыг аарыг чүл, канчаан аарывайн барып болур дээштиң база таныштырып чоруп турар бис. Ол ажыл база дыка эки чоруп турар-ла-дыр бистиң төпте болза. Өске эмнелгелер база чылдың-на оон чыл отчёдунга база берип турар бистерге. Ынчан ам багай чүвези мындыг аан, чүгле эмчилерниң ажылы херек эвес аан. Бо бүдүн чон, чүге дээрге ам ол программа бүдүн чуртта чарлаттынып каан чүве, ынчангаш шупту деңге ажылдаар болзувусса, бо дөмей-ле бистер мындыг аан эффектилиг кылдыр, түңнелдиг эки кылдыр ажылдап болур бис аан. Чүге дээрге бистер шак-ла ынчаар ол өөредилге шугуму-биле ажылдап турар бис. Иштики херектер органнар-биле база ажылдап турар бис. Ол бистерниң ындыг чылдың-на ол рейдилер кылып турар бис, ол адрестерде үнүп турар бис. Ол чурум херек үүлгедип турар, хөй улустар арагы ишкештиң хөй чыглып турар черлерге баргаштың, ол улустарның ханын база ап турар бис. Ам ынчаан рейдини бо участок полиция ажылдакчылары-биле дыка эки кылдыр ажылдадывыс. Май, июнь 13-ке чедир, май 15-тен июнь 13-ке чедир. Ол үениң иштинде 277 кижини хаара туткан бис аан. Ол улустуң аразындан 150 ажыг кижиден хан алдывыс. Чүге дээрге кижи бүрүзү хан, чүге дээрге ам ол кижиниң бодунуң күзели-биле хан алыр-ла болгай бис аан. Ол улустар-биле эки ажылдаарга, чогум чеже-даа эзирик болза, ханын бээр. Ол шынап-ла шуут хынадывайн дээштиң. Ынчаан боттары-ла. Оон бо тываларның, бистерниң ындыг сагыш-сеткиливис шынчак болуп турар бис. Ам эң багай чүвези ыядыычал аан, бо тыва оолдар аан, херээжен-даа улустар камгалал бо билир аан, презерватив ажыглаарга эки деп чүвени билип-даа тургаштың, ону ажыглавас. Көөрүңге, анаа кижи оорга эпчоксундум чугаалаарындан дээр. Ам бо оолдар безин ынча дээр чүве-дир ийин. Бо бир уруг ам че дээштиң деп туруп бээрге, харын ам эпчоксунгаш ам канчаар дээштиң, хонган мен дээштиң, ындыг уткалыг. Ам бо үеде ол интернет четкизинден багай чүве болуп турар, ат-сывын-даа билбейн, анаа-ла ужуражып чоруп турар ындыг хөй аныяктар база бар болуп турар. Бо аарый берген улустар хөй кезии-ле хөй санныг аңгы-аңгы партнёрлар-биле холбаа кылып турган улустар хөй кезии ынчаар аарып турар. Ам оон соонда харын чугаалавас дээр арга чок, чүге дээрге бистер мынча деп бодап турар бис, бистиң чон аан дуу ол мода, бисте дуу даштыкыда азы бо бистиң Тывада эвес деп аан, эр биле эр харылзаа көвүдеп турар болуп турар аан. Бо аараан улустар аразындан ам чылдың-на үш-дөрт кижини ыяап тывар улус-тур бис. Ынчап кээрге ол улустуң аарый бергени бо эр кижи-биле харылзаа соонда. Ам харын чогум ам кижиниң сеткил-сагыжы черле харын эр кижи сонуургаар-даа, оолдар черле харын бар болуп чыган. Ам ол дээрге бир аңгы, ам бо үеде чоруп турар дээрге мен мода сүрүп, бо үениң дыган шын эвес чорук чоруп турар ийин. Ынчангаштың бо ада-ие ажы-төлдү эки өөредир болза эки аан. Бистиң бо эр херээжен чорукту эрте ажы-төлдү белеткээр, ыятпайн аан. Презерватив дээрге чүгле бо багай аарыглар, ВИЧ, ШВР аарыглар эвес, ол вирусный гепатит Б, С безин ол бо ындыг чоруктан база дамчып болур ийин. Ынчангаштың ол вирус гепатит Б, С-ниң аарыг тывылдырар дозазы бо ВИЧ инфекциядан эвээш аан. А анаа ынчаан улуска билдингир кылдыр чугаалаар дээр болза, гепатиттен кижи дүрген аарый бээр аан. Силерге ине бажы хире размерлиг доза, а ВИЧ инфекция чудуруп кирер дээн ышкажыл. Ындыг аан. Ынчангаштың презерватив дөмей-ле камгалаар аан. Ам ону шуут бо мен бо 13 кижи-дир че, эрткен чылын 49 кижи аараан бүдүн чыл иштинде илереттинген. Ол улустарның ам чаңгызы-даа анаа шын кылдыр презервативти ажыглавайн турар боор чүве. Ам улгады берген. Ам бо мындыг возраст дугайында чугаалаар дээш, ол мурнунда 30 харга чедир улустар аарып турган. Ам бо сөөлгү чылдарда 30 хардан өрү 35, 49 харның аразында хөй аарыг улустар чоруп турар. Көвүдеп турар шей. Ийе, ам возраст. Чүге дээрге ам половой эр херээжен чоруктан болган соонда ам ол активный чуртталга чурттап чоруур улустар кижи бүрүзү аан. Чүгле бо мындыг чер кезип чоруур, арагалап чоруур улустар эвес, а бо бистер кым-даа болза аарый берип болур аан, шын эвес чоруктан чүгле. Чүге дээрге ашак-кадай кижи-дир, ам ашаа өскээр, шын эвес кадайын камнавайн, өске улус-биле холбаашкаштың, оон соонда кадайын артып болур аан. Ам ынчангаштың ынча деп бодаар аан улустар, ол ВИЧ инфекциялыг кижини кымчал, ол бистер билген турар ужурлуг бис дээн уткалыг аан. Ам кижиниң бодунуң поведениезинден хамааржыр. ВИЧ инфекция Тывада бүдүн, бистиң бүдүн делегей, бо республикада чүгле Кунгуртугдан регистрация чок кижи, Кунгуртуг ам-даа ногаан территория чоруп турар аан ВИЧ инфекция. Өске территорияларда шуптузунда бар. Ооң мурнунда болза Кызыл хоорайга хөй турган болза, ам бо 411 кижини-даа ынчаан алыр болза, ол хөй кезии суурдан, суурда аарып турар. Ам ол дээрге суур биле хоорай аразында ынчаан аргыжылга хөвейинден, суурдан келген улустар мында прописказы чок-даа болза, мында ажыл-агый кылбышаан, чурттавышаан чоруп турар. Ам бистер илереттинген кижини чүгле ол демдеглээн адрези-биле кылыр бис. Эр херээжен чоруктан шын камгаланырга, эрте дээре божуп, азы чок болза күзенчиг эвес иштелиишкин, күзенчиг эвес чаш ажы-төл төрүттүнүп турары база хөй болуп турар дийин але. Ийе, эрте ада-иениң хайгааралы кол база кол болуп турар аан. Ам ыятпайн аан, бажыңга чугаалажыр аан. Бичии-даа улуска чугаалап болур чүве, бо ВИЧ инфекция деп чүү деп чүвени бо подросток үезинден эгелээр аан. Яап-ла ону чугаалаарга-ла, яап-ла бо мындыг эр херээжен чорук боор эвес аан. Ам ол кижини белеткеп турарывыс боор аан, келир чуртталгаже бо мындыг эр херээжен чорук, бо ада-иезинден ырай бергештиң, контроль чок апаргаштың, анаа база ынчаан холбажыр деп чүве база хоржок. Кажан-даа кижи бодун хүндүлээр, өг-бүлезин хүндүлээр болза, бистиң бо тываларның дыка чараш, ол үжүк-бижик-даа чок турган болза, үлегер домактарывыс, ол чечен чугаалар бисти эки чурумнуг кылдыр, өзер кылдыр өстүрүп келген ышкажыл. А бистер база бо шагның ада-иелери ону база уламчылап, ажы-төлдү белеткээр болзувусса эки, эки чуртталгаже. Ам кижи бүрүзү айыылдыг болуп турар. Мында ажылдап турар, ажылдавайн турар дээштиң безин алырга, ажылдап турар улустарның саны ам бо 13 кижини безин алырга, алды кижи ажылдап турар, чеди кижи ажылдавайн турар. Ам чеди кижи официально ажылдавайн турар дээрден башка, анаа бо боттары ажылдап турар. Ол финансовый доходу бар болуп турар. Ынчангаштың шын кижиниң бодунуң алдынарындан аарывайн барып болур. Ол дээрге ам чүгле кижиниң Эр херээжен чорук талазы-биле база бодунуң культурадан хамааржыр. Чаңгыс эштиг болур, шынчы чорук деп чүве база улуг бичени хүндүлээр, эжин хүндүлээр, өг-бүлезин хүндүлээр. Ам ынчангаштың ам кижи бүрүзү аарый берип болур байдал бар аан бисте. Ынчангаштың ам бо улустуң аразында ол студентилер, ол 400 ажыг кижиниң чүгле 20 кижи студент. Иштиг-сааттыг турда 28 кижини тодараткан болуп турар. Ам ол эрткен чылын суг болза, бо хоругдал черинге бир дугаар кирип келген улустарны база ыяап хынаар. Ынчап кээрге ол улустуң аразында база ам онда безин ол хоругдал черинден 34 кижи тодараттынган болуп турар. Ынчангаштың ам кандыг-даа бо социал байдалда кижи аарый берип болур деп. Оон ам профилактика талазы-биле база хынадып турар аан улустар. Ажылче бир дугаар кирер азы ол шериг эртер дээн, ол шериг өөредилге черинде дээн ышкаш. Оон соонда эмчи ажылдакчылары дээш. Оон ам бистиң база бо эмчилерде мындыг байдалы багай өг-бүлени база кезээде көрүп турар. Ам чижээлээрге Бии-Хем кожуун дыка эки ажылдап турар аан. Ол кожуунда чаа чедип келген азы кожууннуң чурттакчызы бир черге чоруп-чоруп чедип кээрге хынап турарлар. Өске-даа кижи чедип кээрге, суурга бир өске кижи чедип кээрге, яабы. Ол база ындыг 118 дугаар кодта мигрирующее население деп бар аан. Ынчангаш ынчаан чоруп ол эрткен чылын, бо чылын ол Бии-Хем кожуундан ол ынчаан хөй шимчээшкин кылып турар улус аразындан тыптып турар. Ам чижээлээрге Кызыл кожуун, бо бистиң план бар аан, ол стратегиялыг программада чылдың-на 30 чылга чедир чурттакчы чоннуң санын көвүдедир хынаар аан, эрте аарыгны эрте тодарадыр дээш. Ынчап кээрге эрткен чылын 32 процент хуу население болза, бо чылын 33 хуу. Ол 33 хуу дээрге 111 300 кижи болуп турар чүве. Ол бүдүн бистиң ам 337 271 чурттакчы бар деп ол статистиканың, бо республиканың саны-биле. Ынчап кээрге ол улустарның ол 33 хуузу болуп турар. Ам ол планны бистер күүседир аан. Ол үлеп каан боор кожуун бүрүзүнде, ам Кызыл кожуунда харын ол багай күүсеттинип турар чылдың-на. Ол хирезинде-ле чижээлээрге 50 хуу планны күүседип каан, 50 хуу чонну хынап каан болза, ол улустуң аразындан безин дөмей-ле ийи-үш яап үнүп бээр. Ынчап кээрге ол Кызыл кожуунда база хөй шимчээшкин чоруп турар болгай. Ынчангаштың ам чүгле эмчилерниң ажылы эвес, бүдүн бистиң Тываның бо удуртукчу суурларда болза, удуртукчу даргалардан база дилээр-дир бис. Оон ол бо программада база ынчаан көрдүнүп каан аан. Чонга көскү кылдыр бо ВИЧ-инфекция деп чүвени эки медээлеп, ол баннерлер, ындыг медээ саазыннарны үлеп берип турар болза эки. Ада-ие кижи бүрүзү-даа бодунуң ажы-төлү-биле чугаалажыры дээрге база-ла баш бурунгаар ажылдап, ада ажы-төлүн өөредип турар болур база шей. Ынчангаштың кижи бүрүзүнден хамааржыр. Кижиниң бодундан хамааржыр. Чүгле сен бир эвес ам аарыг, ам бо ВИЧ-инфекция дораан ынчаан көзүлбес аан, чижээлээрге шээр аарыг болза, 2 ай иштинде, 1-2 ай иштинде дөмей-ле көстүп кээр. А бо аарыг, көрүңер даан, чылдар-биле билдинмес аан, ынчангаштың багай болуп турар. Четтирдивис, Оймаа Күжүгетовна, бистиң чалалганы хүлээп алгаш, бо айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Мээң бодап турарым-биле, бистиң бо чугаавыс черле чонга ажыктыг боор. Кол-ла чүүл билип ап турарывыс дээрге бот-боттарывыстың культуравыс, өг-бүлениң аразында культуразы, хамаарылганың аразында, эш-өөрүнүң база эр херээжен чоруктуң аразында колдуунда культурадан аарыгның чавырылдырары чок болдурарын хамааржып турар чүве-ле. Ийе, ындыг болуп турар. Ынчангаштың ынчалдыр деп бодаар мен ам, кижиниң чаражы даштыкы хевиринде эвес, иштики сагыш-сеткилинде. Ынчангаштың сен бодуңнуң чоок кижилериңни эки кылдыр бодаар болзуңза, кадык болзун деп бодаар болзуңза, сен база бодуңну шын алдынар деп ынчалдыр. Четтирдивис, силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзедим. Кол-ла чүүл СПИД аарыг улустар чок болзун. Илередип тыварга-даа чок болзун деп. Ам ол буруулуг болум ындыг, СПИДтен, ол ВИЧ-инфекциядан аарый берген кижиден кажан-даа хая көрүнмес ужурлуг бис. Чүге дээрге ол кижи кандыг-даа ам аарый берген шей, ам чуртталга ажырбас, ол кижиден кортпас, ам ындыг туш бооп билип кааптар база ындыг байдалдар база бар аан, төргүл-төрел. Ам ол бодунуң байдалын чүгле эмнеп турар эмчизи болгаш ол аарыг кижи боду чугаалаар өске кижиге. Ам ынчангаштың ол аарыг агаардан дамчывас, ол ындыг дамчывас дээштиң база ол боттарывыстың төргүл-төреливиске база хамныг болур болза эки дээр. Четтирдивис, байырлыг. Чаа, байырлыг.